Tut Kor Banaŋ Tut a Kapɔ. Ɛn wanɛ wi̱i̱ bo̱o̱r cä wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni kä nya bo̱o̱r jiöni waŋ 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 duun a kɔn kä nɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä ren cɛ rɛ puɔ̱n ni bä wä go̱o̱r cuŋ bä rɔ cɔl wun diaal ku cɔt dee wee ni kör. A bä nɛ Malaysia nɛ ndöör gaŋ lɔw lɔw lɔw. Wee lɔk kä mi dan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ ro̱o̱l Junub Sudan lɔw lɔw. Ro̱o̱l lɔk kä mi dan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ ro̱o̱l Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä ɣöö ben a bɛ lɔw. Ni bi ji̱ na kä buŋ jak cu na ku ben nhiam duaar. Cu na ku jiɛŋ kä diŋ marɛŋ kɛnɛ tuny. Cu mään wi̱i̱ duaar ga̱a̱ny. Walɛ di bi kiɛŋ buur nɛ ka̱c kui̱ raar kä ci ga̱a̱r cay. Rɔk rɔk gua̱ni ka liɛl da̱ŋ jop rikin kä ji̱ di. Wek ɛ ben, wek ɛ ben kä Nyabar, Nyabar ciɛ duŋ ja̱a̱ŋ. Wudu wut ɛ dhɔr man jɔ̱ŋ bä yam. Kä ciɛ man bul pa duay rɛy dhɔaar kä gal pa ŋaw man thur wan. Yori yori ci yɛ Sudan diaal mi mat kɔn. Wee yan kä duk dhɔaar wudu tiɛ läŋ kä liay wut. Pa gor bul kuɔl kä duk kɛr ya pac kɛn cuil wi̱i̱ kɔn. Yin were kä nyal jiɛn tiaŋ bi pɛn kä nyirɔl. Kur nyi̱i̱th kɛn Manyaŋ Maluɛl. Manyaŋ Puɔl, Manyaŋ Jiɛn Sɛy, Manyaŋ kɛn Bi̱i̱r, Kulɛ Dɛŋ kɛ Dhɔr Nyaliliŋ. Ɛn wanɛ wi̱i̱ bo̱o̱r cäär, wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni kä nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä nɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä ren cɛ rɛ puɔ̱n ni, bä wä go̱o̱r cuŋ bä rɔ cɔl wun diaal ku cɔt dee wee ni kör. A bä nɛ Malaysia, nɛ ndöör gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wee lɔk kä mi dan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ ro̱o̱l Junub Sudan lɔw lɔw. Ro̱o̱l lɔk kä mi dan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ ro̱o̱l Junub Sudan. Wudu ni gan bo̱o̱r cäär gua̱a̱r dɔr ni cieŋ lɔk kä wee duun ni ciɛ man kua̱a̱ni kä mɛr. Mɛr ciɛ ma do̱n, mɛr ciɛ man kua̱a̱n, mɛr ciɛ nyɛ bu wɛl, mɛr kɛ ni nyan dit. Kul math kɛn dɛ wi̱i̱ yɛr yɛr, wudu ciɛ dɔɔnɛ bi liw yɔl. Nɔmɔ bɛ cieŋ yal jaak, ku ben ku ben jɔw yɛr ka i̱ boy kä ciɛ bol nyaak. Geni kɛn pul tuaak, wi̱i̱ thuaak gaŋ, wudu kɛ dee jɔk, la cäŋ kä gaat ciɛ nyaak. Kɛn te ji̱ bal nyaŋ to̱r ji̱ bal gin. Kɛn jɔk kä tiɔɔk wi̱i̱ puɔ̱i wan ja̱a̱ŋ. Gak dɔɔŋ kä jɛn käm cay. Thok liɛl den jiɔaŋ a dhɔra. Mani kɛl a dhɔra. Kä jar cieŋ bo̱o̱r kä cie man bo̱r bo̱r. Ɛn wanɛ wi̱i̱ bo̱o̱r cäär. Wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni kä nya bo̱o̱r jiöni waŋ. Waŋ, waŋ duun a kɔn kä nɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä ren cɛ rɛ puɔ̱n ni. Bä wä go̱o̱r cuŋ bä rɔ cɔl wun diaal ku cɔt dee wee ni kör. A bä nɛ Malaysia nɛ ndöör gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wee lɔk kä mi dan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ ro̱o̱l Junub Sudan lɔw, lɔw. Ro̱o̱l lɔk kä mi dan nɛrɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ ro̱o̱l Junub Sudan. Nim ber kɛ lim wi̱i̱ kɔ, pal thiɛŋ kä ja̱a̱dol, pul bar yɛ mat cɔw, pul bur kɛ ci may kir ja̱a̱, luaŋ kɛnɛ laŋ kɛ dhɔr gan wɛl. Wun bil yɛn tiaŋ gɔl, wudut kɛ mil kɛ, pa dui pa da̱a̱n kɛ cieŋ kua jiɛn. Cieŋ car bel, pa may wi̱i̱ kɔl, pa jut pa biɔrɔl, jam cieŋ bɔy, pa tuɛɛt pa gak, pa luɔny kɛnɛ nyiɛw, wara para ni cieŋ, kɛn ni jɛ kɛt kanu. Tɔrɔ wɛ wi̱i̱ kɔ, tɔrɔ wɛ wi̱i̱ kɔ. Ɛn wanɛ wi̱i̱ bo̱o̱r cäär, wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni kä nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun a kɔn kä nɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä ren cɛ rɛ puɔ̱n ni, bä wä go̱o̱r cuŋ bä rɔ cɔl wun diaal ku cɔt dee wee ni kör. A bä nɛ Malaysia, nɛ. kɛ mindan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mindan. Derɛ pa̱a̱ni kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Oh, yes. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ, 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 malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaw ni kɔn diaal nɛy ti naath, malɛ Junubin diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛrɛ nɛy diaal ti kɔn ɛ guɛy ŋa̱kɛn Division 20, viva, viva. Gaat Bor Cäär, viva. Viva Junubin diaal, viva. Viva Doctor Machar, viva. Viva nyiman wuni ni Nyandɔw, viva. Cɛ in diaal ner kɛ mal a guɔn in diaal kɔn ku yɛn a thin ba raar kɛ tɛ̈th lɔc ko̱o̱k ɛn tëë kɛ ti baba lat in tämɛ rɛy wei. Tëë ti baba lat in tämɛ kä message dee wɛɛk kä Lɔw Nuɛr Bor Cäär tëë kɛ nɛy ti go̱o̱r a ɣöö bä kɛ bä yar. Tëë kɛ nɛy ti bä bä yar tëë kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋa̱c yɛ ɣöö kɛn ca dhɔr ca lät kä kɛn ba raar kɛ ɣöö bä kɛ bä yar. Mi lo̱k yɛn ɛ ɣöö bä kɛ yar yɔɔ ŋa̱l aŋä loc. Kɛ ɣöö ɣän tëëkɛ ti ca nööŋä ni panä jɛ. Ni panä jɛ ta̱a̱ kɛ ni naan diɔ̱k ruɔ̱ŋä kɛ. Ba raar kɛ ɣöö jɛn jiɔwä ni Lɔw ɣöö kɛn dho̱r kɔn ɛ pay kuɛn ɛ tämɛ rɛy diɛɛt ɛ wur mi cɔal kɛ Tut Ko̱r Banaŋ. Kɛn kɛ dho̱r ti gaŋ kɛ ɣɛ wuni, kɛ dho̱r ti gaŋ kɛ ɣɛ wuni, kɛ dho̱r ti gaŋ kɛ ɣɛ wuni. Ti ca dee bi cuɔt yiër kɛ ji̱ ji̱ ram kɛl. So tɛkɛ ni di go̱o̱rä bä bä pual. So jɛn bɛ ŋäran ɛmɔ ba raar kɛ jɛn bä gaa lɔkä bä pual tɛ lɔkä bä pual walɛ. Cɛ ner kɛ mal yɛn ciɛ mari diaal kɔn gui yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. Bi puɔrɛ ka̱n wä nhiam bä bi raar kɛ duŋ Justice Riek Biem Top ɛ canɛ nɛn pan. Ɛn walɛ cäŋ kä 15 ca ŋä jɔl a lar dɛt. Walɛ cäŋ kä 15 kä pay ɛn 5 päthni ruɔ̱n 2026. Gua̱rɛ jɛ piny yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ mi wi̱i̱ wä ben däär kä bidio ni yɔ biɛ jiɛk wä ca bɛ lar ca dɛ lar. So palä kä ŋän cä rɔɔdä ŋi̱i̱c kɛ jɔw news mi latdä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɔw news jɛ la ŋa̱l a bo̱thni dɛt ɛ köö kä ganun news mi ruac ni raan kɛ news la kɔn la ri dɛt ba guɔ̱ɔ̱rɛ ciötdun then bi kulɛ wä kä topic ni ti latdi. Ɛn tämɛ cä rɔɔdä ŋi̱i̱c kɛ jɛn mi ruac ni ŋän kɛ ruac imɛ ruac kɛ ŋämɛ la ruec dɛt palä kä yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a wä gɔ̱rä kä ɣöö lar dɛt. Bä ruac kɛ jɔw wä nan canɛ nɛn kä social media kä ci kɔn diaal feel shock kɛ jɛ kɛ wɛɛkɛ kä wur mi cɔal kɛ Justice Riek Biem Top kɛ min ca dee lat kɛ kui̱dɛ. Bä ruac kä nɛy diaal kɔn ci liɛŋ kä mi thi̱n tëë ca gɔ̱r pan yɛn nɛy diaal kɔn thil nɛn kɛ warɛgak tɛkɛ jɔw mi ca luɔc jɔw a gatdun. Nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Jinub Sudan mi tɛkɛ ram mi gɔaa mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ala ɣöö cɛ do̱ran cɛ kän kä cɛ gaat kɔn cɛ kɛ gaŋ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap. Cäŋ tɛɛ kui̱ thäl pä ciɛ gua̱n tɛɛ ran ɛlɔ. Cäŋ tɛɛ kui̱ thäl pä kä cɛ nuäär ŋa̱c yɛ cɛ ŋa̱c ɣöö nuäär jɛn gua̱a̱n jɛ ithin. Cäŋ tɛɛ kui̱ thäl pä ciɛ gua̱n tɛɛ ran. Muni ni ɣöö cɛ mëëdɛ cɛ choose kä cɛ tɛk ciɛ mani cɛ serve. Kuändɛ tɛɛ thi̱n camɛ kuändɛ kä ruaadɛ cɛ kɔn moc thi̱n, but jɛn kuɛ kɛɛr kɛ tëkdan. Wur mi cɔal kɛ Justice Riek Biem Top ni cɛ ŋa̱c ca campaign kä Unity State amäthdä, ɛ my best friend. Kɛ ɣöö wä ɣädan ɛ wee kä jɛ cɛ wä nyuur kä nɛ na wä nä kä Unity State. Na jɛn ɛmɔ kä Justice Riek Biem. Ca nhɔk duɔ̱ɔ̱r mi cäŋ läth ɛ bi SPLA wä yiëë nan, SPLA wä yiëë ciɛ duun Salva. Ɛ duun nan kɔn diaal kualɛ tuɔ̱n kɔn raar thi̱n. Ɛ duun nan kɔn diaal kualɛ tuɔ̱n kɔn raar thi̱n. Mun ni ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi nyuur thi̱n. Ciɛ duer kä jɛ, jiäkni ram mi näk na, jɛ ram mi nan gak nɛy kä jɛ kä jɛ ram mi kueth nɛy yɛ. Ruac yɛ cia liŋ yɛn dieth diaal kä nɛy diaal kɔn tin ca warɛgak ɛ dan ɛn ɣöö ca Riek Biem mi ca nööŋ. Kä Jubɛ kä jɛn ɛ la̱th kɛ jɛ kä thiec jɛn ɛ tämɛ ciɛ naŋ jɛ kä kɔɔdä kɛ duŋ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ca lar ɛ duun nɛn ɛ tëë kɔn dee ca näk kä Abiemnɔm. Ba raar kɔ jiö yɛ kɛ warɛgak mi cɛ nɛn ɛ walɛ mi cɛ gɔ̱r. Warɛgak mi cɛ nɛn mi cɛ gɔ̱r. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn cɛ mi nan ɛ jak jɛ kɔ bɛ te kɛ case, kɛ case in cia liŋ case ja thi̱n ɛ puc. Case ja thi̱n ɛ puc ɛ la ɣöö jɛn ɛ case mi tuɔrɔ ni mi pay ɛ wä. Ɛ case thɔr biɛɛl, according to the message ɛn an ɛ ci Riek Biem Top min cɛ air out, ciɛ cɛ post kä social media. Cɛ ka̱m kɔn kɔn nɛy tin diaal kɔn tekɛ nɛn kɛ warɛgak. Mun ni ɣöö ciɛ case Abiemnɔm lo̱o̱ ba raar kä yɛn diɛɛl diaal kɛ ɣöö jɛn pan cɛ lɔc nɛn ti ŋuan cɛ jak kä ɣöö jɛn cɛ jath. An dee bɛ raar ɛ walɛ dee wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Mi̱ny Tuil dee kɛ bɛ kueth. Kɛ ɣöö kɛn mi ca wä la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱rä kɔn kä Jubɛ ŋäc nyan ɔ cä na la kueth lakin la la̱r raan duɔ̱ɔ̱r mi ca wä la̱r kɛ raan duɔ̱ɔ̱r. La kɛn ɣöö wee ji̱ media kueth kɛ na kɛn dee kɛ bɛ la̱t ti kɔn la la̱r kɛ naath. Ba raar kɔ jiö ni yɛn i̱ ti diaal kɔn cɛ yi̱kun cɛ kɛ käp kɛ duun Riek Biem Top. Kɛ ɣöö Riek Biem Top cieŋ tëë kui̱ Salva Kiir mɛ din cä lar mɛ dan. Jɛn puɔ̱nydɛ a gat nuääri. Mi dee nyɔk kɛ naŋ rɛy kɛ yieen ca yieen Riek Machar dee dhɔran dee tekɛ buar dee tekɛ buar kɔn nuääri. Dee tekɛ buar mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn dee raa tuɔɔk ɛ dee gaat kɔn dee ka la̱th kɛ rɛy wa kä yieen ɛ kumɛ mi la kumɛ Junub Sudan. Kuɛ na lɛ cieŋ a jiäk. Ala ɣöö kuɛ gaat wuni nuääri kuɛ kɛ la jakä ɣöö jɛn kɛ dee jiöön. Lo̱k kɔn ɛ kɔn i̱ dee kɔn ɛ ŋäc kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nɛn kɔn duer. Lo̱k kɔn ɛ. Ni ɛ pan ɛ cɛ bä raar ɛ mi cɛ jɛ mɛ mɛ ca lar tɛk kɛ duŋ a bi̱em nɔm. Mi ci dee tuɔɔk kɛ wur mi cɛl kɛ jath cɛ ri̱eŋ bi̱em tɔk ram mi ci nen kɛ warɛgak ci lɔcdɛ jiääk. An cɛ car i̱ jɛ kä cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä wur jäŋä ɛ gua̱n dhɔlä. Ɣɔ̱n jɔk cɛ kulɛ gɔ̱r jɛ nɛn. Cɛ lar ɛ ɣöö ɣän keth ran cia liŋ in i̱ diaal kɛ jɔk ca naŋ jɛ duŋ a bi̱em nɔm. Cɛ lar thilɛ kɛ keth kɛnɛ kumɛ South Sudan. Cɛ lar ɛ jɛn rɛy warɛgak kä dee wä thilɛ kɛ keth kɛnɛ kumɛ South Sudan kɛ duŋ a bi̱em nɔm ca lat. Ɛ ka̱y. But jɛn keth ɛ keth arbiey. Ɛn cɛ bä wä lɔ̱ŋ in detail kɛ wä jɛn cɛ ɛr a ɣɔt. Kualɛ jiöni kɔn kɔn dieth. Ɛn wä mi wä Riek Bim Top wä wä kä kɔt. Wɛ kä kɔt kɛ gaat kɔn. Message nan ca gɔ̱r kɛnɛ tha̱a̱ŋ kä ti kɔn te piny. Gaari da̱rɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuël kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ Tut Kɛw Gatluak. Tekɛ kɛ tɛr kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top. Tekɛ kɛ gak kɛ Riek Bim. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State mani yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Tekɛ kɛ gak kɛ Riek Bim. Riek Bim ɛ cɛ ruec kä kumɛ cɛ kumɛ Salva cɛ kam nhial. Cɛ kam nhial kɛ mal. Ɛn tämɛ go̱rkɛ jɛ dee nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhial a tɔ̱ i̱ ben ɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣä bɛ wä jɔɔc i̱ muɔlä cäŋ ciɛ jɛn. Mëë ci Salva mëë cɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä mëë cɛ naŋ cɛ Junubin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State cɛ wi̱ciɛn cɛ manydiɛn cɛ ri̱t. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wä jɛn puɔ̱nynɛ wur nan cɔal Ŋuɛn Min Cuël tɛɛk kɛ ŋuan kɛ nuääri. Duŋ kɛ luam a jiök ɛ cɛ bul lo̱k kɛ jɛ ɛ nuääri. An ŋäc Salva Kiir Mayardit ɛ ɣöö ram mi tekɛ tɛr kɛ nuääri. Ci nuääri jɛ päl. Bɛ cäŋ bɛ wä kä Unity State cɛ lät kɛ tin go̱o̱rɛ ba la̱t cikɛ tɛ̈ la Riek Bim Top cɛ kɛ lät. Ci wur mi cɔal kɛ Salva kɛnɛ Jiɛɛŋ Council of Elders cikɛ ku nyuur rɔmasli. Cikɛ nyuur min cikɛ nyuur ci kɛn ɛ go̱o̱rɛ wä jɛn pa̱nykiɛn ba ŋu lɛl ɛ kɛn ba Ŋuɛn Min Cuël ba nyɔk kɛ wuɔ̱c ɛ ŋuɛn ɛ pay naŋ pan. Ala ɣöö dee tuɔɔk anytime soon. A cäŋ ni ɛn juɔk wä kɔn thi̱n dee wä iŋuɛn. Dee ŋuɛn dee nyɔk ɛmɛ wuɔc kɛ jɛ dee wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top dee luɔc jɔw. Ɣɔ̱n mi ci garä da̱rä wä ku liŋ kɛ wä garä da̱rä wä tekɛ mec kɛlɛ kɛ garä mɛ. Ci kɛn ku wä okay. Bakɔ garä ɛ da̱a̱n ɛ tekɛ keth arbiey. Arbiey ni te nööŋ ɛ tɔ wa bäkɛ ni kä Sudan. Cikɛ bi ben ci arbiey ni ca kɛ pak rɛy kar kua̱r ca kɛ la̱thi̱n. Ca arbiey mɛ ca kɛ la̱thi̱n mɛ ca arbiey ca jiɛk kɛn. Ca duɔ̱ɔ̱r bɛ gɔ̱a̱r piny ɛ Riek Bim Top. Ɛ keth mɛ bär mɛ bath arɛ ca bi la ca bi luk ɛ li̱w kä social media. So wanɛ ma ci ga̱r ŋu lɛl ca manydiɛn ca use ca gua̱n arbiey ca wä wɛt ca jiö yieth Riek Bim Top kɛ ŋuan kɛ riɛk. La rɛy cɛ kual. Kuɛ accuse kɛ wä jɛn i̱ wään. Kɛ wä keth mi ca dɔny piny ni wään kä jɛn bä mi rin kɛ wä dee lat bä. Ci kɛ raandiɛn ɛmɔ mi ti bia ciöt ɛ wä jiök kä warɛgak. Bia wä jiök ca gɔ̱a̱r raar thi̱n ciöt da̱a̱ thi̱n ca dueny ɛ ga̱r da̱a̱ rɛw ca jiök wërɛ. Ɛ keth ga̱r ni da̱a̱ rɛw kɛ Riek Bim Top. Ɛ keth gani da̱a̱ rɛw kɛ Riek Bim Top jɛ ruac nan bä lar yɛn tämɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn guic yɛn. Ɛ keth gani da̱a̱ rɛw kɛ Riek Bim Top. Ala gari da̱a̱ rɛw ti kɔn in ca rɔ jiɛ wee cam kɛ Unity State ɛ kɛn. Gari da̱a̱ rɛw ti kɛn kamdiɛn maariɛn kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Di̱t ni jɛn and then maar nɛn ni kɔ̱kiɛn. Tin thuɔ̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Ala mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuël kɛnɛ mi cɔal kɛ Tut Kɛw, Tut Kɛw. A jɛ riɛk ɛnan wä gat ɛnan wee thi̱n mi luɔ̱n wee jɛn mi wee tɛmɛ wä Riek Bim Top bath kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn. Bia ŋa̱c gɔaa wä mi näk Riek Bim Top. Ɛ tɛr ɛ gem kɛ wä jɛn. Riek ŋa̱c kɛ jɛ kɛ Salva. Go̱o̱ru gaari jɛ guic gaari jɛ wä jɛn ba bi Salva ba wi̱c riɛt kä Riek ɛn tämɛ. Kä lo̱k wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw li̱eŋdɛ. Kɔn Tut Nyawan ɛ jɛ ram ɛnan ɛ guic rɔɔdɛ la wä jɛn ɛn thok dämɛ nan ɛ jɛn ɛ cɛ yiath jiɛ Salva. Bi na kulɛ bä ruac kɛ thok dɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri mi ca lat ɛ Tut Kɛw Gatluak mi ni ran mɛ wä Tut Kɛw kɛ Tut Kɛw kä Jubɛ la ciɛ ci ca kɛ dɔlɔri la wär na kɔɔrɛ. Cɛ rɔ cuɔ mal piny ɛ gat Nyawan kɛnɛ dämani Ŋuɛn Min Cuël ɛ jɛn ɛ la nɛn ɛ jɛn tämɛ mi ca wä kuany kɛ raan kä Unity State kuany ɛ Tut Kɛw. So nɔmɔ jɛ ruac ɛn bä lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kuay Unity State ɛ wee jɛn bia riäŋ bia liŋ ɛ gɔaa. Wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top jɛn ɛ jɛn keth ca la̱th thi̱n ɛmɛ kä leth ɔ gaarä da̱a̱ rɛw. Ci kä jiääk a Bim Nɔm mi wee tekɛ keth a Bim Nɔm wä rɔɔdɛ wä tot ŋa̱c jɛ ɛ wur ɛ wee ci keth ɛmɛ pëël. Ɛ wee ci keth ɛmɛ pëël kɛ jɛn ɛ innocent thilɛ ŋa̱t kä. Ciɛ ɛ lat wä a jiɛc danɛ cɛ lat ciɛ gɔ̱r nanɛ cɛ gɔ̱r ɛ jɛ thilɛ mi bɛl jɛ thi̱n. But mi wä gaarä jɛ wä nɛn ba duɔ̱ɔ̱p a Bim Nɔm ba tot kɛ wä jɛ reason ɛ kulɛ wee kɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuël bä. Min dɔ̱ŋ diɛn mi ci Salva nyɔk kɛ guic lɛr. Ɛ duŋ kumɛ kä dɛmɛ nanɛ cɛ wä yiath piny ɛ ŋuɛn. Kumɛ dɛmɛ nanɛ cɛ wä yiath piny ɛ ŋuɛn ci Ja̱a̱ŋ Council of Elders cikɛ nyuur thi̱n. Dee ni ti kɔn liɛŋ yɛn kɛ tin cɔal kɛ gaŋ ŋu cɔal kɛ kɛ di cɔal ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ca thar ɛ lo̱c ca wee ɣɛɛ dee ŋuɛ̈n kä ca wee ca moc kɛ mäc ca wee jɛn tɛk kɛ kuat ti ci cop kä tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ti ca nööŋ kɛ dɔ̱ɔ̱r. Ruac ɛmɔ ca ŋuɛ̈n ca gɔny kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ wee yɛn ɛ ŋuɛ̈n puɔ̱nydɛ. Kiir ɛn i̱ bul mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tuɔɔk ni ɣöö jɛn bɛ kɔn yɔ̱a̱n mac. Ŋuɛ̈n bɛ tuɔɔk ɣöö bɛ kɔn yɔ̱a̱n mac mi wee kɔn i̱ yɔ̱a̱n mac bi ko̱r cop kɛ Warap. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈n tëë kɛ guwɛ. Ci gaari ja̱a̱n ni ca go̱r ɣöö ba ŋuɛ̈n ba nyɔk kɛ luc rɛy kä Jubɛ ba bɛ yiɛn. So tɔ̱tɔ̱ mi ci ŋuɛ̈n kä liŋ kɛn a Tut Kɛw, ci Tut Kɛw cɛ ŋuɛ̈n cɛ dɔny a jɛn kulɛ tekɛ tuk ɛmɛn tämɛ mi go̱r kɛ ɣöö jɛn ba kɔn wä bum ni ni kui̱ nan guɛy kɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Salva. Ɛ gem diɛn a la̱t kɛ kɛn ɛmɛn gaari Salva diaal. Lakin ɛ waŋdan cuŋ kä Riɛk Bi̱em Tɔp ɔ. Waŋdan cuŋ kä Riɛk Bi̱em Tɔp. Kɛ ɣöö Riɛk Bi̱em Tɔp mi wä bath run banɛ ŋa̱c wä bath ɛ ŋuɛ̈n cɛ nyɔk mat kɔr Gatluak Majiök. Bath ɛ ŋuɛ̈n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Bath ɛ kɛn. Ba bath ɛ kɛn bat kä ci Salva wä jiök cuarɛ bath. Kɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi wee nuɔ̱ɔ̱r ni cikɛ ruac ni thi̱n jɛn kualɛ go̱r ɛ gaari. Jɛn go̱r kɛ wur jiäŋ ɛ ɣöö jɛn bɛ lät kä kɛn nɔmɔ. So ruac ɛmɛ naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal mäni gaat Unity State. Cam jiɛc diaal in kɔn in la bä raan la kueth run wiaa kueth lan mi go̱o̱ri yɛ lar ni yɛ thuɔ̱k ɣöö ɛ min cɔal i̱ Tut Kɛw dun inan kɛnɛ ŋuɛ̈n kɛ kɛn i̱ ca lar wä ba gaat ŋa̱t kä ba kɛ kuɔm te dee diɛn. Ɣɔn rɛn nyɛ kɛ mi cɛ jiɛn cɛ wä kä Unity State. Mi naŋ rɛn nyɛ kɛ wee la ni investigation. Rɛn nyɛ kɛ wee la ni investigation. Ja thi̱n in te mɛ la wä ja kä investigation. Tëëkɛ mi bɛ raar lakin ca bi tɔy piny in te ba tɔy piny mɔlä. A thar a guɔ̱ɔ̱rä tɛ mi a lat kɛn piny. Mi bi pa̱t jɛn ba pa̱t anytime soon. An ni nɔm mi jäl kɛ rɛn nyɛ kɛ ba gaarä da̱a̱r rɛw ta̱a̱diɛn jiɛc. Ko̱r ja thi̱n. Ja thi̱n kä Unity State kä jɛn ca tuɔk kä jɛn tämɛ kɛ gaat Unity State. Palɛ waŋdun piny ni diaal kɔn ti gua̱a̱ mɔ kä liɛŋ a jɛ gua̱a̱ nɛmɛ wä jɛn ilɛ rɔɔdɛ. So kɛ kɛn kɔn te rɛy ɛn tämɛ tim buɔr kɛ rɔ̱diɛn piny. But kuɛ pa̱r wee ɣöö duŋ a Bi̱em nɔmɛ dan i̱ jɛn i̱ yian kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Bi̱em Tɔp. Yes, tɛkɛ mi bi kɔn many thi̱n, dear brother Mut, tɛkɛ mi bi kɔn ku many thi̱n kɔn iti kɔn ical go̱o̱rɛ jɛ banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n because tɛkɛ mi ku kɔn ni thi̱n. Ɛn ti ri la ka wä ɛn ap kɛ caap kɔn. Mun ni ɣöö mi wä te cam wä gat kɛl wä naŋ run kä gaat kɔn diaal kɔn ical kɛ gaat Unity State. A bɛ wä caap wä jiök kɛ yɛn nɛ kä bia kɛ bi caap a ŋa̱c. Kɛ ɣöö ci go̱o̱rɛ bɛ tekɛ gat ni bi li̱w ɛn tämɛ kɛ duŋ gaat ni ti kɔn in te kui̱ Salva. Cä jɛ go̱o̱rɛ bɛ tekɛ cap kä Unity State mi ba wä da̱a̱k däär bɛ wä li̱w. Liɛm ni lia̱a̱dan la wä ba kɔn bɛ näk kɛn kɛ kumɛdiɛn kɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ la wɛɛk kɛ run bɛ thar a wä yiath cieŋ kɛ ti diaal ti ti la ka kɛn thar yɛn wä yiath cieŋ. A jɛ reason ruac kɛ ŋäthin. Kɛ guiy jɛ kɛ nyin kum bat cikɛ nyin kum, my dear brother. Bi lo̱c yɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱ duŋ ti rɛmɛ wä jɛn. Guiy kɛ nyin kum bat bɛ ben run la wä bɛ ben kä kɔn bɛ cap kɔn bɛ näk. Kɔn nɛy tin kɔn nɛn tin ca wä naŋ kä mi cɔal kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ ci ri̱wdiɛn a gaat ŋuɛn min tuëël. Ɛ ciöt mi cɔal kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ mi gaŋ ni gaat buri ti kɔn cɔal kɛ cap ti cäŋ. Cikɛ kumɛ Salva Kiir ma cikɛ nɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ nɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Okay. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ gaat buli ti gäŋni kɛn la dee bo̱r buli. But mi wä ŋuɛn rɔɔdɛ nuɛn thi̱n a go̱o̱rɛ jɛ bikɛ wä li̱w bä yiëŋ ruac. A cieŋ di yɔ̱a̱ŋ kɛn a bä raal la cam jɛ kiɛn. So jɛ ruac in go̱o̱rɛ bä la̱r ji̱n ɛmɔ. Ruac in ɛn a lat kɛ plan ɛnan kɛ li̱w a plan mi wä nän gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Jinub Sudan in kɔn i̱ ci cuuc kä Unity State. Cɛ dee mɛy biɛt. Cɛ bi biɛt thi̱n mi guiy jɛ wä cɛ kɔn many kuɛ kɔn many ni nɛmɛ lɔ̱ŋ go̱o̱rɛ li̱eŋ mi gɔaa. So jɛ ruac in ɛn lat dee nɔmɔ. So rɛn nyɛ kɛ jakä plan mi cɛ ku rialikä fully. Cɛ rialikä la wä puɔ̱nyɛ rɛn nyɛ kɛ nan mi na nɛn yɛnɛ. Tɛkɛ duundɛ mi a lät ɛn kä jɛn jakä gueydɛ la ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ liɛth dɔ kua̱r. An ɛ liɛth ɛn ɛn bɛ kua̱r ɛn puɔ̱nydɛ rɛn nyɛ kɛ kɛ gua̱a̱th mi a ben ɛ kä kɔn rɛy kɔn cɔal kɛ Nuääri Unity State mi wɛ kän ci kɔn waŋdan lɛp. Tɛkɛ gua̱a̱th ba kɔn cuɔth thi̱n ɛ rɛn nyɛ kɛ lakin ja liɛth ɛn ɛ. Ja liɛth ɛn ɛ anytime soon ɛ kuɛ tɛm ni kä run bä ba raar kɛ jɛ. An mi wacɛ wä tɔ̱ piny bi li̱eŋdɛ lo̱p ɛmɔ ni ɛ ji̱ ram ɛ te kui̱ ɛmɛ. But tomorrow biɛ wä jiɛt bi wä luny jɔw thi̱n. Min ŋiɛn kɛ ɣɛɛ rɛn nyɛ kɛ go̱o̱rɛ thar aŋän a thi̱n go̱o̱rɛ jɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an bä lat nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaaran kɛnɛ kui̱ gatdan ni Justice Riek Biem. Riek Biem Tɔp ɛ mäthdä. Ɛ my best friend ko̱ thilɛ cap mi ci li̱w kɛ tëë Riek Biem Tɔp. Cɛ wä li̱i̱rä jɛ bä li̱i̱rä bä li̱i̱r ciëw. Ca kɔ li̱i̱rä ya kɔ li̱i̱r dhök bi ba cɛ li̱i̱r dhök. Bä li̱i̱rä bä li̱i̱r ciëw. Ca kɔ li̱i̱rä ca kɔ li̱i̱r dhök. Mi luni wä jɛn mɛ li̱i̱rä jɛ ciëw. Cɛ wä naŋ ni caap kä diaal cɛ kɛ moc kɛ kum. Mun ni ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö mi ci wee guiy rɛy mi ji̱ ram mi pɛl. Ji̱n a ji̱n a i̱ ɣöö kä jɛn ɛ a ji̱. Kä caap kɛ caap kɔn kɔn diaal. Ram mi go̱o̱r ga̱ŋ caap kä bɛ kä naŋ a gɔaa thimɛ näk kɛ thilɛ ŋa̱ tɛr kɛ jɛ. Thilɛ ŋa̱ tɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö caap mi te lɔcdɛ caap bi luäŋ a käm raar but bikɛ cieŋ in peace. Thilɛ mi bi caap nä. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ lär kɔn. A min dɔ̱ŋ diɛn ni ba thi̱n ɛ kual a lar. Ɛn ɣöö lar a gaat Bor Cäär cɛ ji̱ jiɔam ɛn an ba bɛ pual i̱ yɛ. An ba bɛ pual i̱ yɛ puc. Duundɛ ɣöö cä yɛ bi pär kɛ puɔl i̱ gua̱a̱mɛ ka̱n yɛ ka̱m warning. Ŋän tëëkɛ message mi cä jiɛn i̱ panä jɛ tëëkɛ ni da̱rɛ ɔ walɛ. Ca ŋäc jiɔ ca kua̱r tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r Christian kɔn da̱ŋ ŋuan kɛ ɣöö dho̱r kɔn kɛ ŋuan. Christian kɔn da̱ŋ ŋuan ɛ Lic State, Latjɔr State, kɛ Biey State, kɛ Pok State. A wa kɛn kä Jubɛ ca kä jakä Salva Kiir Mayardit, ca kä däk kä ilɛ ni diaal kɔn tin cɔal kɛ dho̱r diaal tɔ kɔn tin kä East Africa. Ca ŋäc jiɔ nɔ a wa ca kä jekä thi̱n kä reason wekɛ kä wa siath ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat duel i̱ gɔ̱rä kɛ kɛn diaal ba kä ruk kɛ bi̱i̱n dɔl. Ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr ca kä mention mi kualɛ jiɔni yɛ ba raar kɛ puɔlidun. Ba raar kɛ puɔlidun i̱di ɣä. Wur nani ca ciötdɛ mention ɛ kɛn. A gan mi ci gɔ̱a̱r kä Kenya kä jɛn ŋa̱c ɛ tëkdɛ. Cakɔ lät kɛɛl mëëdan kä Lɔw Nuɛɛr community kä Youth Association mi kuɛlɛ te thi̱n ɛ tämɛ rɛy lɔɔkä. Mi ci jɔw cɛ ben bä tharä kɔn kɔn päm a gua̱a̱ ka̱n ni ɛ post ko̱ ti kɔn in ba lat ca li̱eŋdiɛn mi nhɔk gaa lɔɔkä. Ba raar kɔ jiɛ wä kuäär lɔɔkä kä Lɔw Nuɛɛr community ɣöö ɣän ca ŋä moc kɛ thok. Kä thok in ca ka̱m ŋä mi wa̱cɛ wä tua̱c piny bɛ yɛ moc kɛ riɛk kɛ ɣöö rɛy jam ɛmɛ mi ci wä thi̱n cɛ luny raar. Mi ci wä rɛy jam jɛn cɛ luny raar. Ca ŋä jiök ɣöö jɛn pua̱nykiɛn tɛɛkɛ mi a lät yɛn ɛnɛ ca bi kulɛ reveal right now. Ca bi la̱r yɛ. Jiök ɣöö ni yɛ ŋän ŋa̱l aŋä cop. Kɛ ɣöö jɛn kɛn guɛɛr ka wi̱i̱ lɔaacdä. Nyin kɔ kɔn ji̱ social media tin kɔn mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ liŋ la pen ɛ ji̱ ni̱en wɛt kɛ ŋäk kɛn i̱ panä jɛ a cä kulɛ nyam, cä kulɛ nyam mi bum ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋa̱thni kɛ nɛy ti kɔn te kuäärä ni kä Lɔw ti kɔn te rɛy te kä Nairobi mani Lɔw ti kɔn te kä Jubɛ. Mani ni ɣöö ciötkun mi wakä wä naŋ kä social media kä kän yɛn kɔn ruac kɛ ŋä. Yɛn Lɔw ti da̱a̱r rɛw ti ri min te kä Jubɛ kɛnɛ min te kä Nairobi mi kän yɛn ɛ ŋa̱l cop. Ɛ kän yɛn rɔ ŋa̱l la lär mi wa ben raar ti kɔn ɛn ba lat kä social media cäŋ la raan ɛ puɔ̱nydɛ clean bɛ la waskan. Ɛn dɔ̱ŋ ɛ ji̱n clean kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c ɛ yiëë gɔaa yɛn gaat ti da̱a̱r rɛw ti. Ŋa̱c i̱ yiëë gɔaa yɛn gaat ti da̱ŋ rɛw ti. Lakin ruac i̱ ca lat a wa ca yɛ moc kɛ yio̱w. Tha̱a̱ŋdɛ ca bi lat kɛɛliw kɛ ɣöö jɛn mi cɛ cop kä käth yio̱o̱ni i̱ ca kua̱r Christian ni Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ ŋuan tin kɔn in ti la nyin association ti te kä Jubɛ ca kɛ ja̱k ɛ siasin kɛ yio̱w ti wa nööŋ ɛ Salva cɛ bi pal wä ruac ɛ. Cɛ bi pal wä ruac ɛ kɛ ɣöö yio̱w kɛn in da̱k kɛ ɣɔw ɛ kɛn kä East Africa ŋa̱c ɛ min tuɔɔk in tämɛ. La liɛŋä kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kulɛ nöm ni ŋän kɛ ɣöö yɛn gaat bo̱r cäär. A cɛn ɛ ɣak kiɛ kɛ to̱n ɛ kä cu man pɛlɛ a cɛn ɛ woc piny ɛ lar kɛ nyam ci ruac. Man pɛlɛ ɛ kɔn mɛ te cu yak ɛmɛ inɛ. Ca ŋä jiɔ ram kɛl i̱ ci thäl pä ci duel thäl pä ca i̱ ca mɔc kɛ pi̱c wun ɛ man pɛlɛ. Ca lar ɛ ruac ɛmɔ mi luni ɣöö jɛn ɛ cu man pɛlɛ a cɛn ɛ mɔc rɛy duel nuɔ̱ɔ̱rä rɛy lɔɔkä. Ɛ kɛ cɛn ɛ lat no. Mɔc ɛŋɛ kɛ message ni kä kuɛ rɔ̱dun lony mi wä yɛn wä biɛt ɛ biɛt biɛt ɛ walɛ kɛnɛ run ɛ mɔlɛ wä ba raar kä ti ba lat wec gua̱a̱r. Yɛn gaat maar ti kɔn ɛ ŋa̱a̱thä. Yɛn gaat maar ti kɔn ɛ ŋa̱a̱thä tin ba lar yɛ. Bi jiöt yɛn wä bal ni ro̱l cieŋ gua̱a̱r ni kɔn ni rɛy lɔɔkä. Kɛ wä wur kɛl nan te kä Jubɛ ciɛ politician but jɛn puɔ̱ny ni lät kä association. Association ɛ duŋ community. Ɛn wec mi te kɔn thi̱n jɛn ɛ ku kɔn la mɛtdan ɛ te kɔn kä East Africa kä Nairobi. A ram kɛl ɛn kɔamɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n mɛtdan. Mun ni ɣöö mëë cɛ wä kuäär thɔŋ mi thilɛ kɛ röm kɛnɛ ram mi te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Cäŋ ca lar ca ciötdɛ ca mention ca dee bɛ lar kä social media. But ben bee kɛ jɛ kɛ jal in jäl kɛ jɛ. A wa thiɛk jiɛpdɛ. Kä wa ca rɔ mat kɛnɛ mi te kä na lakin ɛ kac. Kɛ ŋa̱a̱th ɛ kɛ ŋa̱a̱th da̱r rɔ ti ŋa̱c ɛ kui̱ny tekɛ thi̱n. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bä ruac irun naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ kɛn ɛn kuɛ ciɛ kɛ rɔ dun kɛn. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bä ruac irun. Nyandɔm mi wee bä raar bä bä raar. A bä bä raar ti kɔn ɛn bä lat guɔ̱ɔ̱rkä bi pua̱nykun tekɛ buɔ̱ɔ̱t mäni cäŋ kɛl. Bi pua̱nykun tekɛ buɔ̱ɔ̱t mäni cäŋ kɛl tɛt bä lat. Ti kɔn in ca la̱r ŋädɛ yi thia̱a̱ŋ lɔcdä tɔ kualɛ kuur tɔkɛ ŋäcdä kɛ yɛ ko̱o̱k kɛ yɛn gaat lɔkä ti ŋa̱c yɛ ŋa̱a̱th yɛ gɔaa. Ŋa̱c yɛ yɛ gɔaa mi luɔ̱n ni ɣöö Jubɛ mi nan mi caŋ jɛ nɛy diaal ci nɛy diaal ɛ nɛ Salva nɛy diaal kɛ caap Jinubä Sudan, Jinubä Sudan ɛ dhɔran kɔn diaal. Ci raan bi cu jiɛn kä Jubɛ mi ca nɛn kä Jubɛ a ba bɛ lar ɣöö jɛ ni raan Salva. Ca bi lar nɔ ca bi go̱r ba na yar ŋän cieŋ ram mi yar na cä na yar. Duŋdɛ ɣöö mi wi̱i̱ rɔɔd wä nyuɔn waw a bɛ jɔɔc ɣöö lia̱a̱ lɔɔkä mi nan ti tek thi̱n a bi kär bi yɛ ri liay. Bi kär bi cär kɛ liay kä te bä lat puɔ̱nydu. Biɛ ŋäc gɔaa wä ci riaw män ni rɛy lɔɔkä. Division 20 mi wee bä raar kɛ jɛn bɛ ruac kɛ ji̱ ci riaw män rɛy lɔɔkä. Whether you like it or not, bä bɛ ruac kɛ tin ca lat. Ŋän cɛ yɛ kam warning ama yɛn gaat Bor cäär in te kä East Africa kä Nairobi. Ɛn ɣöö ŋän kuɛ ŋä inbox. Bia rɛy jiɔ Division 20 ruac ca lat dɔk ɛ kac. La̱rä jɛ lo̱o̱ kä mi wiaa wä biɛt ɛ bɛ kän ciaŋ inbox. A wee kä kɛn kua̱r kɔn cä ciɛɛtkun bi cɔl dhɔl cɛ yɛ bi cɔl. Cɛ yɛ bi cɔl. But cä yɛ ka̱m in walɛ mi wee wä ba kä ko̱ thaak ni kɔn kɛ kɛl. Thaak ni kɔn kɛ kɛl. Ɛn tämɛ ruac ɛ yiɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ kɛ yiɛ kamdä mi ti yɛn kä Nairobi te kam nan kɛ thaak ni da̱a̱r rɛw kärɔ̱. Thaak ni da̱a̱r rɛw kärɔ̱diɛn. Cä yɛ ka̱m thaak ni ti̱ti̱ la wä jɛn bia kä tim kɛ nɛ run. I̱ muɔlä bä bä raar kä bä yio̱c a bä yio̱c bi pi̱w bikɛ gak cä ri com an palɛ. Tim ba lat dee run i̱ muɔlä bikɛ jiääk. Bikɛ jiääk kɛ yɛ. Duundɛ wä ŋa̱a̱th ɛ yɛ cä bä ruac ɛn tääk. Dɔ̱ŋ ɛ ram mi nyiɛɛr i̱ yɛ kuël ɛ go̱r ɛ bɛ yɛ bä ŋa̱r ŋa̱r an cä yɛ go̱r ɛ bä yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ŋa̱a̱th ɛ yɛ ŋa̱c ɛ yɛ yɛn gaat ɛ ti̱i̱. Ni kä min jɛ i̱ kä Jubɛ ma mi ti kä Nairobi ŋa̱a̱th ɛ yɛ gɔaa. Kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t mi la na run ɛ lä thuɔ̱ɔ̱ ŋa̱a̱th ɛ yɛ gɔaa. Ɛn ɣöö bi ŋa̱th dee kɛ yɛ bɛ kulɛ pëël ɛ ɣöö yɛn mi wɛ kän ciaŋ in bɔ. Wuni luɔnyɛ rɔɔdun rɔma in mi wɛ wä ka̱p kɛ cal kɛnɛ luuth. Ca luth ɛ bi ŋi̱i̱c kɛnɛ riel ɛ kɛɛl ba kä ruɔ̱k kɛɛl ɛ kɛn diaal ram mi ci mi̱th kɛ luth kɛnɛ ŋa̱r kä bɛ kɛ dhil i̱ cam. Cuarɛ ŋä jakä bä yäk ɛ bä cu bä pi̱w man pɛlɛ bä wä wɔc piny. La da̱ŋ ŋa̱ jɛn temɛ ko̱ kɔn ji̱ media yɛ lar nɛmɛ jɛn temɛ ti nɛy thi̱n nɔmɔ. A jɛn temɛ ti nɛy thi̱n nɔmɔ ma cɛ rɔɔdɛ yiath guɛɛrɛ ma gɔaa kɛ latdɛ gɔaa latdɛ lɔ̱ŋ gɔaa gɔc mi di̱i̱t. Ma kuɔlɛ pal ram kɛl mi ŋäc yi gɔaa gɔaa jɛn tɛk kɛ future ci yɛn diaal kɛ yɛn leaders. Ma kuayɛ wä pal kɔ ŋa̱c jɛ bä yɛ bä lɔk. Tamam. Cia bä wä jɔɔc gua̱a̱ bä yɛn thi̱n ɔ run mɔ la wa bä raar kɔ ram mi bi yɛ kulɛ liŋ ɔ ŋa ro̱l a nan kɔn gaat in ŋa̱c gɛɛkä thilɛ jɛ. Bä yɛ ŋa̱n ŋa̱n näk kɛ gaat kɔn li̱w ni cäŋ nuäärä. A yɛn ji̱n ci gɔ̱a̱r yɛ cɛ ni ŋu bä ŋuɔ̱t yɛ thiel thim bi la̱t. Bä yɛ bä wä thagu. So ŋän cä na la pa̱a̱rä kɛ mi kua kɛ ŋa̱r ŋa̱r ba ŋa ka̱n ji̱ kɔn la lär cä yɛ ka̱m wä ni ŋämɛ. Luɔnyɛ rɔ̱dun yɛn gaat lɔɔkä kɛ ruac mi ciek kɛ ruac yɛ panɛ dan bä yɛ nyɔk kɛ lär nɛmɛ. A wa tɛkɛ ɛ jɛn ti ca jak ɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl dhɔl mi cɔal kɛ cuëël. Ma ruac kɔn in täämɛ ma bo̱o̱th dhɔl tɛkɛ tim nɛ mia̱a̱ kä cuëël. Mi bëë kɛ wä jɛn ruacɛ kɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn. A wa tɛkɛ gaat kɔn ti cɛ ja̱ ti ci wä rɛy dhɔaaran kä cuëël mi tɛkɛ nɛy ti ŋuɔ̱t kä cuëël. Kä cieŋ guay i̱ jɛn cieŋ ci na ben thi̱n. Mi tɛkɛ nɛy ti ŋuɔ̱t kä cuëël a wa te ba bo̱o̱th dhɔl tɛkɛ jɛn kä ti cɛ ja̱ kä nɛy ti kɔn cɛ ja̱ ɛ tim dhim ɛn cia liŋ thia̱a̱ŋ. Gat dhɔl ma bo̱o̱r cɛ na cɛ kɛ ja̱ ti ruac kɛ na jiök a gaat diaal a ɣöö a thil ram mi lɛl a nyuur a la cap. A la da̱k mɛ ci da̱k kɛ dhɔraar rɛy lɔɔkä mɛ bi a loc ɣöö ji̱n bi la dee. Kä wä do̱r dee yɛ ɣöö bi tekɛ salary bi rɔɔdu ci wä ta̱a̱ a ma̱a̱r ci bi lu nyɔn duel juac ni yɛ pil liɛŋɛ ni yɛ ɛ caap. Te ni jɔl na dɛw dɛw wä nɛnɛ la wä jɛn wä na dee yɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kualɛ lar i̱ gaat bo̱r cäät lär. Especially nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ jiɛ a i̱ ɣöö. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ jɛn jɔk dhɔaarun kä jɛn county dun te jɛn thi̱n ɛn amɛ kɔn Nyirol County dhɔaarun kɛnɛ Akobo. Kɛn ti̱ti̱ mi kɛ thuɔ̱ɔ̱p mɛrɛ kä guɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱ ɣän bia ŋä nyɔk kɛ mi bia ŋä in bɔ. A ruac ɛmɛ a wëë kä kuäär ni gar kä laŋ ni ma ci wen. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ baba ni da̱a̱r rɛw. Baba James kɛnɛ baba John liɛŋɛ nɛmɛ gua̱a̱. Amäni kuäär ŋuɛ̈ni mi di̱i̱t ala kuäär köör ni gat kɛ luaak. Ɛ ɣän Division 20 ruac kɛ yɛmɛ ca lar ɛ ɣöö ma bo̱r cɛ jɔkdun cɛ wony tɛkɛ nɛy tɛ̈ wee deploy ni jɔɔdun. Ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi lɔw bikɛ wä tekɛ dee ni kä cuëël mi tɛkɛ nɛy yi dɔɔk kɛɛl kɛ ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Kɛnɛ te rɔ wa ci ma bo̱r bä kuec naath. An yio̱w tëë kɔn tëë liŋ yɛn kɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn cop kä rɛy lɔɔkä. Yio̱w cikɛ cop rɛy lɔɔkä. Te gat ko̱r gat luaak kɛ yio̱w kä te wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ yio̱w. Ala county Uror ca gat ko̱r gat luaak la̱th thi̱n. Gat ko̱r gat luaak kuŋä lɛ gäny ni ma naŋ kɛ thi̱n kä jɛn ɛ sias ɛ politician. Ma ci politician lɛ wä nyɔk naŋ kä ŋa̱t ɛ kä ma kä military wing ca wä dee gäy ɛ wä jɛn ɛŋu mi ca ŋɔa liaw rɛy lɔɔkä. Kumɛ Salva lät ɛ nyat. So rɛw ti̱ti̱ naŋ ɛ kä kɛ rɔɔdun kɛl ɛ wä yio̱w cikɛ cop rɛy lɔɔkä. Ca lar ram kɛl mi gɔaa cɛ ŋä jiɔ yio̱w cikɛ cop rɛy lɔɔkä. An kɛ yio̱w ti ba ka̱m caap ti kɔn cal kɛ caap lɔɔkä ba dee ba tuɔr rɔy ɛ lar yɛ pan cɛ cop guäthdɛ. Ba tin diaal kɔn lat kɛ ba kɛ tuɔr rɛy lɔɔkä bi ram mi la lɔa mi go̱o̱ri yio̱w jɛn bɛ rɔɔdɛ cu bɛ rɔ cɛ lɛm bɛ rɔ mat rɛy nɛn ti kɔn cal kɛ ji̱ dee ni ma bo̱o̱th dhɔl. Jɛn ca bä lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Naŋ a jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl wä go̱rɛ tharɛ kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä bi ba la jälɛ kɛ piny. Go̱rɛ tharɛ gɔaa baba ni bia ŋa̱cni gɔaa ɣöö nɔmɔ tɛmɛ lɛ rɔ thi̱n a ciɛ thilɛ jɛ. Kä mi kɛ nyin jam a ci jɔm rɔɔdɛ yɔt bä kä gɔaa bä. Gɔaa kɛ kɔn bä wee jɛn jɔm mi yɔt rɔɔdɛ kɛ jɛn mi ciek kɛn mi kay mi thiek kɛ thoc cɛ jiäk. Mi tɛk kɛ nɛy ti jiäk kɛ kɔn ɣöö ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kay mi thiek kɛ thoc cɛ jiäk bia cu te jänä. An cä jɛ ŋäth ɣöö bɛ la kay kɔn nɛy ti kɔn ruac kɛ nɛy ti kän raan kay mec kay. Kä nɛy ti kä ran kay mec kay tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn plan ti kɔn rɛl kɛ rɔ rɛy dhɔaaran kä gaat Bor cäär. Yɛ Lɔŋ Nuer community tin kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dho̱ri kɔn naŋ diɔ̱k. Yɛn gaat in ɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn te piny. Nyin dee yɛ tin kɔn lat kɛ kɛn ca kɛ rialikä. A jɛ ruac inan go̱o̱rä bä lar nɛy ti kɔn te piny. Cä bä wä kä detail kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jiɔm dhɔran ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö an raan jɛ gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n. Tin diaal kɔn lia̱a̱ bä ni cä bä wä thi̱n. But bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci da̱ŋ dhɔaar cɛ bi tuɔɔk kä cia bi jakɔɔp bɛ ben cuarɛ jɛ jakɔɔp bɛ cuny rɛy. A ci cuny rɛy ala nɛmɛ mi wä yɛn ɣɔw yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wä ni kun diaal kɔn yɛn thi̱n dho̱ri kun da̱ŋ ŋuan. Ala pɛl ɛmɛ tekɛ wur cieŋ pay ben kuäärä mi wä yɛn ɣɔw yɛn. Cia pa̱a̱th ala ɣöö thiɛm rɔ diɛn bia nyɔk thiɛm bi yɛ nyɔk töl. Thiɛn ɛmɛ ba lɛ nyɔk kɛ luäŋ ni yɛ jɛn a kär yɛn ɛnɛmɛ jɛn a kär plan kä kɛ. Plan ɛmɛ mɛ cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba na tim zimɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ ba na i̱ ba kä mat ɛ jɛn a kär plan. Kä jɛn gua̱a̱m bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. An mi wä yɛn ɛ wä jakä wä bia capdun in gɔaa nan ŋa̱c ɛ ciek ɛmɛ ci rɔ lar rɛy lɔɔkä ci rɔ lar wal jɔm. Mëë ya wur mi yal kɛ wäl nyam mëë ya mëë ya wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Kɛl mi yua mɔk kä gaat din ɔc kɛkä. Cukɛ niɛn kɛl kɛ wäl nyam mëë yikɛ niɛn kɛl yɛ la pam ni thok diɛl yɛn ɣɔk a i̱ ɣɔk bɛ nɛn run. A i̱ ɣɔk bɛ nɛn run lu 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 lu. Gaat bä cɔɔt diaal lu na wec kɛ liw. Män diaal kɔn te cɔw män ni diaal. Ma la yɔt ŋä kä ma ji̱ ram ma la yɔt ŋä kä nɛn ŋä ta̱a̱ kä la bi bä lɔk. Ko la ŋar ni live ŋar. La tɔ̱ ni na bop liŋ nɔ ci wec ku dak a ci dhɔr ku dak a ci cieŋ a na dak a yɔw cieŋ a wä ni kɔr ja̱a̱ni. Yɛn tharɛ mɛ wä wä cop kä dee yɛn rɛw dee. Ma both ɔ liɛ duɔth yɛ duɔth kä ruaadɛ tɔrɔ kɛn wä nyɔ. Kua la thiee kä duɔr kä wini ŋa mɛ ŋu mɛ lɛ thar lɛ jiɛ. Ɛn na ma mɛ wä yɛn a wä lat bä wec gua̱a̱r in thil lɛ mɛc kɛlɛ yɛn nuɔri. Mɛ wä yɛn a wä lat cɛ jiɛk. Mɛ wä yɛn a wä lat cɛ jiɛk. Kɛ wä bia duɔ̱p in jäl kɛ yɛ bia cu ŋa̱c. Bia duɔ̱p in jäl kɛ yɛ bia cu ŋa̱c nɛ mɛ jɛn kɛl ɛnan bi jakä wä yɛn bia thil ŋa̱t kä. Ɛŋɔ ŋɔŋ ji̱ kä miɛm kä mɔ. Mɛ ku yi ŋɔŋ kä miɛm kä ɛn tämɛ riɛw duël ɛŋu whether ca rɔ dhor ciɛ tekɛ di ciɛ lan mɛ go̱o̱r ji̱ wi̱cɛ nɛmɛ ba tan cäŋ ya ja̱a̱ŋ thuukä. Ji̱ lar nɛmɛ kɛ gaat marä kä a lät. Ala gua̱a̱rä kɛnɛ gaat marä kä a lät ji̱n bi bä lɔk a lar yɛn i̱ gɔaa la ruac ji̱ ca ruac yi ŋa̱t kä ni ciaŋ. Ca lä may mayik may mayik. Jɛn ji̱n may mayik ŋa̱a̱diɛn. Wi̱cɛ nɛmɛ cäŋ rɔɔdɛ dhor a cɛ rɔ lɛl i̱ di̱t i̱ lan mi go̱o̱r ŋa ti ŋu thi̱n ŋu naŋ ji̱ thi̱n. Ki̱n lim na i̱ thar wun thieŋɛ yɛn a nakä na ba ya yɛn näk a näk mi kän yɛn nɛn bi ba ja lät ba yɛn näk bia ba yɛ thuk. So ruac ma jɛn an go̱o̱r a ba lar yɛ mi ciek kɛ wen a ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal lɛp a wäŋkun kä yɛ thieen a kɔn da̱ŋ ŋuan. Lɛp a wäŋkun ba lar yɛ gɔaa wec gua̱a̱r nɛmɛ mi wä yɛn a wä wi̱n a bia wi̱n. Cia gɔw alɔŋ. Cia gɔw kɛ gɔɔy mi di̱i̱t mi thiɛ nɔɔ a lar yɛn i̱ gɔaa. Jɛn käth in jiääk nɛmɛ. Ɛn tämɛ kamɛ kä raan a yio̱w diaal. Imagine rɛɛt nyɛ kɛ wayɛ yio̱w naŋ kä wayɛ yio̱w ti 100,000. Ɛ 100 ciɛ one point what. Amɛrɛ liɛr amɛrɛ guiyɛ gɔaa ba lar yɛ. Hey, wa ci rɛɛt nyɛ kɛ yio̱w kam ran. Mi nyan dɔɔ par yɛ di̱i̱t mɛ. 100,000 cɛ kam raar cɛ naŋ kä Unity State ɛ rɛɛt nyɛ kɛ. A lar ruac mɔ. An kam kɛ jɛ raar wen jiäk ni yio̱w tɔ̱ rɛn ni kɛ ka kɛn tekɛ yio̱w. Tekɛ yio̱w. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rä ba lar yɛ. Kɛ kɛn secretary ni ti diaal kɔn nöŋ raar ɛ kɛn. Gaat Bor Cäär. Dhɔl diaal. Gaat maar diaal kɔn tekɛ Nairobi kɛnɛ Jubɛ. Ala dhɔr anan cɔal kɛ Jubɛ ba nyɔk ɛ luɔc again. A dhɔran. Dhɔran kɔn South Sudanese diaal ni ŋä nyandɛ mɛ duŋ thil luɔc aŋä juɛ ma kuɛ lueth kɛnɛ Salva. Dee wä te rɛydɛ bä kä cɛ dee aran Salva. Nɛy diaal kɔn thi̱n cikɛ nɛ Salva. Kɛn Junubin diaal kɔn cikɛ nɛ Salva. A cuɔ̱ŋ wä dee raan te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Juba South Sudan. An ca yi dee ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ. Cä yi go̱r bä yɛ ŋa̱r ŋa̱r baaŋ la dhɔl. Cä yi go̱r bä yɛ go̱r kɛ ben raar. Bä yɛ ŋa̱r ŋa̱r puc ciɛ kac. Bä yɛ ŋa̱r ŋa̱r puc kɛ wä yɛn kɛ yɛn gaat ti ŋa̱a̱thɔ. Ŋa̱a̱th yɛ lɔ. An ŋa̱c jɛ ɣöö run kɛ kɛ nyɛn kua̱r kɔn dee wä bɛ raar ti dee ba dhɔl lɔkä ba lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Mi wä wä jɔɔy ba thor rɛy nan ca lat ɛn ca nöŋä. Ma te wi̱i̱ tuɛŋ dee la daat ma la daat ŋɔak ɛmɛ. A guɔ̱rkä. Bi wä muak kɛ cu man pa lɛɛni. Kuan jɛn wä yɛn kuɛŋ in bä kɛ pɛth. Jiö ŋa̱c nyan dɔ̱ rɛy ca lat. Ɛ leŋu. Ba bɛ la̱r ji̱ betdä. Bi ŋä cu jiö ciɛ thuɔ̱k. Bä cu bä raar. An bä raar ma ba bɛ expose. Ba bɛ la̱r jɛ ko jɛn mi enemy dun kuɛl go̱r bɛ ji̱ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. A bɛ go̱r bɛ ji̱ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ba bɛ expose, ba bɛ kueth nuɔ̱ɔ̱ri. Ba bɛ kam Division 20. Ciɛ kac. Bä ciötdä ba lar a ba bä lar yɛ. Bä ciötdä ba lar a ba bä lar yɛ. Jɛ rɔ lar yɛ nɔmɔ. Thank you so much, guys. Bä rɔɔdä ku ga̱ra la luaŋ kɔ biakɛ cia. Duŋ ka ni min la rɔɔdä politic la rɔɔdä idhɔran kä Unity State ti go̱r bi cap liw. Yɛn cap Unity State liɛŋ ama lar yɛ mɔ. Liɛŋ ama lar yɛ mɔ. Ala min la rɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Min cɔal kɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ wä wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Tuil wä go̱r rɔɔdɛ luth kɛ jɛ. An ri̱wdiɛn diaal cikɛ gaat ti cɔal kɛ gaat Ŋuɛn Min Tuil. Bul na rial Ŋuɛn Min Tuil. Mëë Bul Gatluak Majiök. Cikɛ gaat Ŋuɛn Min Tuil kä cikɛ nɛɛkɛ kɛ diaal. Kɛn kɛ gaat ti ca pɛl kɛ jɛn ɛ kual lo̱c cieŋ ɛ ca ŋa̱a̱ŋ tin kɔn ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn mɛn ca ŋa̱c ɛ wee nyandɛ wä la bɛr a la lat ɛ thuɔ̱k la wat nɛ kɛn kɔn la jakä ba kɔ jakä kɛn ba kɔ ba wä jiök kueth ɛ nyandɛ. Kueth ni cɛ lɛ riɛk thi̱n cɛ rɔ kam yɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä biaŋ ɛ kueth. Kueth ɛ ŋä ɛn nɛmɛ ro̱ŋ kɛ wä bɛ baŋ ɛ kueth ɛ jɛ mɛ kueth ɛ ŋä kɛ jɛ. As long as bɛ wä tekɛ diet mɛ bi tek ni cäŋ. Banɛ la̱th ni thi̱n mäni cɛ iluaŋ. Tin diaal kɔn tin jäl kɛɛl kɛ Ŋuɛn Min Tuil ci riwdiɛn diaal nɛ Ŋuɛn Min Tuil, but ca kɛ confuse. Ca kɛ confuse kɛ ciöt mi cɔal i̱ Bul, ca kɛ confuse kɛ ciöt mi cɔal i̱ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ group. A gua̱a̱k ëë ŋuɛn ëë wal kɛ mëëdan kɛ gaat ti la cap dhuaar. Ca kɛ confuse kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn ba kɛ kulɛ cam. Kɛ ɣöö kɛn in te mi ci ŋuɛn mi cɛ wä rɛydiɛn bɛ ŋuɛn jakä wä bɛ buɔ̱m kä Salva gua̱thni diaal. Ba wee jɛn i̱ bɛ kä gaŋ cikɛ bi cop kä Warap. Kɛ ɣöö min ca lät kä naath ɛ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mi lɔw wa lar yɛn i̱ gɔaa. Min cɛ lät kä naath kɛn kuay Buli kɛ duŋ gaan manikiɛn ɛ lar kɛ kɔn i̱ yɛn i̱ biɛtdɛ. Ca bɛ jiɛ jɔw riet yɛn ɛ ran cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë jiök ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ kɔn i̱ ci ni tɛɛr ɛ ko̱r ŋa̱t kä. Ma jɛ mëë lat kɛ kɛn kɔ gua̱th jɛ cikɛ cop thi̱n wä kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱ri lɛn cikɛ dee cop thi̱n. Duŋ wä kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee cop thi̱n. Lakin kɛ wä kɛ ciö dhɔaar mi cɔal kɛ Buli tɛ gat Buli wa col kɛ. Jɛn ɛ la lat kɛ nɔmɔ wut. Kɛ dee muɔɔr mi ca na baŋ raan kä ti tekä i̱ ruŋ kulɛ la̱t. Ma biɛ yi̱ŋ col mëë cikɛ jiɛn cikɛ wuɔ̱n tämɛ ci tut kɛ wä jiɛ opportunity mi biɛ jakɔ bɛ jäny kuäärä kä ba luɔth ɛ Salva kä jɛ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋuɛn. An tämɛ min kua nööŋ rɛy dhuaar kä Unity State go̱rkɛ jɛ ba lia̱a̱ ba thɔl kɛ pua̱ny gan Unity State an bɛ tuɔɔŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä gua̱a̱th bi lia̱a̱ di̱t thi̱n ɛmɛ yɔm. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ tin kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ji̱ thiekä Mayɔm ca wee nɛmɛ yɛ pɛl. Tin kua gaŋ dhaatu ni wän min pen kɛ bo̱k kä pen kɛ ɣöö jɛn i̱ bi na wä rɛydiɛn. Mëëdan ɛ duŋ gan i̱ da̱a̱r rɛw. Mi cɛ rɔ ku ri̱t ɛ tämɛ la ɣöö jak ku rɔɔdɛ loc ni lar kɛ jɛ ɣöö dee wurɛ mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Tuil mi kuël ɛ rial i̱ jɛ kä kɛ ɣöö bɛ Salva yɔ̱a̱t mac ba go̱l tämɛ bɛ Mayɔm ba dä. Liɛŋɛ kɛ gɔaa ti ri a wä lɔcdun. Liɛŋɛ kɛ gɔaa ti ri a wëë lɔcdun ɛ gɔaa gɔaa. Yɛn kuay ti kɔn ti cieŋ ti cɔal kɛ di̱t ɛ cieŋ ti thilɛ raan rial mi ka̱m kɛ jɛ. Kä yio̱w tëë cia tuɔ̱c ɛ cieŋ ɛ dan ɛ ŋuɛn ca tuɔ̱c yio̱w diaal ɛ gaari ci gaari ɛ jiök go̱o̱r ni yio̱w mɛ ba thuk Mayɔm kulɛ wä kuä. Thuk Mayɔm ca kuä. Mɛ päl ɛ cɛ cɛ yɛ lat ŋäc yɛn ɛ. Ɛ ɣöö tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn ca kɛ wä ciöt raar rɛy ruɔ̱ɔ̱pdiɛn gua̱a̱th mëë ŋuɛ̈ni biakɛ tɛmɛ latkɛ. Mi rɔ̱ wä tëë diaal ɛ ci riaw kä yɛn ji̱ thukni diaal ɛ tekɛ Mayɔm ciɛ dueriɛn. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ dɔɔr gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n ɔ. Cua kɛ wä cɔl i̱ biakɛ. Tɛkɛ mi ba bä ka̱m yɛ kä ciö bä kän tɛmɛ ka̱m kɛ kɛ yio̱w tëë kɔn ɛ ci kɛn agreement tha̱a̱ŋ yɛ kɛ. Ɛn tɛmɛ mi ci ŋuɛn kä ka̱m kɛ kɛ gaari ŋot i̱ ciöt bikɛ nyuɔ̱ɔ̱r la ŋa̱tni. Bikɛ nyuɔ̱ɔ̱r la Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ. But kɛ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ Buli. Te gaŋä ni gaŋä nuɔ̱ɔ̱ri kɛn gaŋä ni caap. Ciɛ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ Ŋuɛn Min Tuil. Ciɛ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ Ŋuɛn Min Tuil. Ɛ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ Buli. Kɛ ɣöö ji̱ Tɛr Cuɔ̱ɔ̱ŋ Buli yɛn tɔ̱tɔ̱ cieŋ tɔ̱ yɛn dhɔɔl yäŋ ni kɔn la wa nööŋ kɔn yio̱o̱ni. Especially kua̱rkun kɔn la wä bɛ raar. Yɛn tɔ̱ rɔɔk tɔ̱ la wa nööŋ tɔ̱. Kuɛ nɛmɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ lia̱a̱n ɛn bi ben. Bɛ nɛn ɛ gaatkun kɛ muɔɔrikun. Thilɛ gat Ŋuɛn Min Tuil bi li̱w kä thilɛ gat Tut Kɛ bi li̱w, bi li̱w ni yɛn. Jɛ reason ɛ kualɛ jiön ɛ yɛ bia thuk kɛ ɣöö kɛn yɛn kɛ kɛn yɛn kuay ti kɔn dee kulɛ dap kɛ gaat bä ti bi wa Buli muɔlä. Cu ca ŋa̱ŋ a kulɛ liɛŋ kɛ liɛŋ dɔ̱diɛn. Kɛn yɛn nɛy ti kɔn ɛ nɛn yɛn ɛn tämɛ ti nyuur ɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n kɛ ciöt dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Bul Ciöl Gɛɛ. I̱ ruun kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn ɛ bia Bul kulɛ nyɔɔr rɔm cuɔ̱ŋ. Lakin cam kä yɛ kɛ ɣöö buɔ̱mdiɛn kɛ nɛy tin kɔn ɛ te wanɛ mɔ kɛ yɛn. Wä yɛn ɣä kui̱ li̱eŋ bia ta̱a̱dɛ ku guiy. Yɛn a thal känä but rɛn nyɛ kɛ ja lät ja lät ni kɛ. Thank you so much guy, Kuoth malä ti kɛɛl kɛ yɛ. Ti ti nɔŋä kɛ raar bä luny raar muɔl bä luny raar run. Tɛkɛ tia̱a̱ guɔ̱r nä kɛ kɔr rɛɛt nyɛ kɛ. Mama Nyanyaŋ cɛ mi ti ti ca jiɛ cɛ rɔɔdɛ dɛ ga̱a̱r raar man wuni nyɛ diɛli. Nyɛ dilä yin nyɛ dilä. Ji̱ nyɛ dilä kä jagɛy ca ji̱ dap kä jagɛy kä ca ji̱ kuɛn ɛ wuni diɛli. Ma cɛ mi ti ti ca liŋ an nhɔakä ji̱ kɛ nhök mi di̱i̱t tu. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri. Gaat diaal la käpi kɛ la nyin ku. Nyanyaŋ cä mi thiec di mɛ thiaŋ ca liŋ ɣän cä Bul Ciöl Gɛɛ dee mɛ kuɔn kɛ duny yɔ̱ŋ ni Buli. Cä kɛ dee mɛ kuɔn mani cäŋ kɛl. Ma la ruac naath ɛ rɛy ro̱o̱lan kɛɛliw kɛn i̱ diaal kɔn la kɛ Bul kɛn ɛ nhökdiɛn. Ɛ nhök Buli. Kɛ ɣöö kɛ kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ja̱a̱ŋ cakɛ dee päl kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ la wa na kui̱ liɛŋ kɛn ɛ bikɛ kuëth ca ŋä bi näk ɛ kuëth Buli. Kä ci buɔl la bi luäŋ kɛ mi baŋ a lam kɛ ɣöö raan la jɛ luäŋ kɛ kɛ näk kɛ ɣöö tɛ mi jiääm ci lat. Thilɛ mi jiääm mi lar ɛ kɛ. Ruac yɛ thiaŋ ɛ ci lar ɛ wee nyandɛ wee ci Bul kuɔn ma cikɛ dee mɛ kuɔn kɛ duundiɛn ɛ ti kɔn yɔ̱ŋ ti kɔn la ruac. Ca ŋa̱ŋ ti kɔn la wa moc kɛ yio̱w ɛ Tut Kɛw Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Tuɔl i̱ wiaa kueth ɛ nyandɛ. Cä kɛ cä kɛ cä Bul dee kuɔn kɛ kɛ. Ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ Bul kɛ ɣöö ŋä nuäär. Cä kɛ dee mɛ kuɔn kɛ kɛ. Ti la la ti kɛ nyin buli la ŋuɔ̱n kɛ tëë kä ŋuɔ̱n nyin buli bul kɛ diël buli ti la mɔc ŋä mi ti nyikɛn. Kɛn ca buli ti kɔn in te kɛɛl kɛ nuɔ̱ri dee kɛ ɣöö päl kɛ yɔ̱ŋ buli. Cikɛ dee päl kɛ kɛ. Ŋuan ni caap ti ŋuan di cuŋ kɛɛl kɛ ɣä. Ro̱l buli. Ti la yɛt ɣä telephone kɛn ba ŋä jiök ɛ diet mi di̱i̱t ni cäŋ. Ɣöö nyaadä nɛmɛ ja tuɔɔnä kä nyaadä lɛt bi Kuoth i̱ puɔth. Ba ŋä luäŋ ɛ yɔ̱ŋ buli. Cam jiɛc buli ba ŋä luäŋ ɛ kɛn. Ca ŋä dee mɛ luäŋ ɛ kɛn. Ŋä nyɛ dilä. Ɛ ŋä nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä bul kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. So la̱rä ji̱ riet ɛmɛ ma kɛ ɣöö ruac ɛnan ci lat kä social media ba nyɔk kɛ luc ji̱. Ɛ ɣöö cu mɛ ri diɛɛr. Cä dhɔr buli dee mɛ bal, ba ca dee mɛ ba̱ny ca ŋa̱ŋkiɛn kɛnɛ yɔ̱a̱ŋkiɛn. Ca dee mɛ ba̱ny kɛn ca ŋa̱ŋkiɛn kɔn kɛnɛ yɔ̱a̱ŋkiɛn. Bi nɛy te ni thi̱n. Thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ, ɛ yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ ɛ Division 20 bɛ rɔɔdɛ ga̱r raar kä jiɔ yɛn diaal ŋa̱ yɛn diaal pa̱a̱r. Wɛdɛ lɔcdɛ kɛ guɛɛr lɔw, lɔw, lɔw. Wɛdɛ lɔcdɛ kɛ guɛɛr. Wɛdɛ lɔcdɛ kɛ guɛɛr. Cuarɛ ŋa jakä bä rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ bä raar kɛ thaar tɔt ɛ wee benä. Gua̱n ɣä kuaŋä in bä. A kuaŋä in bä ɣöö. Mëë nyierun mi nyier i̱ yɛ ba ben ɛ post ba bä kueth ɛ social media. Ba kueth kueth mi ca bi nyɔk. Mi nyier ɛn i̱ yɛ. A kualɛ go̱r ɣöö bä yɛ bä moc kɛ buar kɛ ɣöö bia kulɛ jiee yɛn in ŋa̱c yɛ. A cɛ bi tuɔɔk. Luɔrä ŋa kä mi wiaa wä biɛt a biɛt biɛt run. Cä yɛ ka̱m a walɛ kɛnɛ run. Mi wiaa wä biɛt muɔlä bä yäk yäk in jiäk cu man pala bikɛ thia̱ŋ rɛy duel. Bye for now guys. Na yɛ dial päl.